Helo, fy enw I yw Betty Campbell. Cefais I fy ngeni yn 1934. Sbel yn ôl, roeddwn i'n prif athrawes, ond nawr rwy'n cerflun sydd yn sefyll yng nghanol Caerdydd. Mae'n anodd bod yn gyrflun, yn enwedig pan mae'r frenanod hyn yn glanio arnoch chi. Cyn fi, doedd dim cerflun o unrhyw fenig pwysig yn unman. Dim un. Cefais I fy newis o'r holl fenywod pwysig yng Nghymru. Roedd pobl yn meddwl ddylwn ni'n cael fy ngofio dros Cymru I gyd. Ond, yn enwedig y lle fwyaf pwysig, y lle cefais I fy magu, a'r lle gorau yn y byd. Ydy unrhyw un yn gwybod ble yw'r lle gorau yn y byd? A'r lle'r gorau yn y byd yw Bewtown. Yn y gorffennol, Tiger Bay oedd ei enw. Yr enw Cymraeg yw Tre Biwt. Nawr, roedd yn agos i'r hen ddociau a'r môr. Roedd yn lle ffyrnig a lle caredig. Roeddwn i'n y prif athrawes ddi cyntaf yng Nghymru. Y prif athrawes yn yr ysgol Mount Stewart Primary. O'n i'n caru mynd i'r ysgol. O'n i'n caru mynd i'r ysgol mor gymaint we nes I cymryd arholiad anodd mwyn cael lle yn yr ysgol fawr crand o'r enw Lady Margaret High School for Girls. Roedd ganddi breuddwyd I newid y byd a bod yn athrawes. O'n i'n teimlo'n mor cyffrous I rhannu fy breuddwyd gyda fy athrawes, ond ydych chi moyn gwybod beth roedd hi wedi dweud wrtha I? O na, cariad, bydd yr problemau yn ormod I ti. Roedd hi'n meddwl fyddai ddim yn llwyddo, jyst achos lliw fy ngroen. Fel bod cael croen fi yn problem. O'n i'n teimlo'n mor trist. Ond, o'n i'n gwybod pa mor bwysig oedd I profi fi fy hun dwi'n gallu llwyddo. Fel roedd fy mam fi'n arfer dweud, cofia Betty, dwyt ti ddim yn well na neb, ond eto, does na neb yn well na ti chwaith. Wel, roedd hi'n iawn. Wnes I llwyddo. A roeddwn i'n y prif athrawes ddi cyntaf yng Nghymru. A wnes I addo'r dysgu plant am hanes Bewtown trwy llygaid I. Ydyn ni'n barod I ddysgu? Gwych. Nawr, nôl yn 1800, dros 200 mlynedd yn ôl, roedd Caerdydd yn lle fechan a thawel. Pam? Wel, roedd yr glo a'r haern y peth mwyaf pwysig pryd hynny. Ydyn ni'n gwybod pam? Wel, achos y chwyldro diwydiannol. Cafodd peiriannau ei adeiladu I drosglwyddo'r glo a'r haearn a draws y byd I gyd. Yn 1839, cafodd y doc cyntaf ei adeiladu. A hyn oedd y dyn yn aeth prynu y lle. John Crichton Stewart, ail ardalydd Bute. Nawr, roedd moyn gwybod I pawb roedd e'n berchen y lle. Roedd Caerdydd wedi tyfu'n gyflym iawn. Nawr, dychmygwch y lle. Mwg yn yr awyr, creinau tal, dŵr, trenau yn trosglwyddo'r glo a'r haearn. Mae popeth yn digwydd. Nawr, symudodd llawer o pobl I mewn I Caerdydd. Dewch! Roedd yna dros 50 o wledydd wahanol
yn byw yma. Roedd fy mami wedi dod yr holl ffordd o Barbados. Dewch! A fy nad yr holl ffordd o Jamaica. I byw fan hyn yn Caerdydd. Roedd pobl yn dod o Jamaica, Barbados, ar draws y byd, y Yemen, Somalia, yn dod i'r Caerdydd. Yn 1914 i 1918, roedd rhywbeth fawr wedi digwydd ar draws y byd i gyd. Beth? Y rhyfel byd cyntaf. Nawr, fe farwodd llawer o filwyr yn ystod y rhyfel. Ac ar rai daith yn ôl, roedd y bobodau normal nhw di mynd. Roedd dim swyddi da nhw hefyd. Nawr symudodd llawer o pobl newydd i mewn i'r ddinas ar llenwi swyddi gwag. Ond pan daeth y filwyr nôl, roedd dim swyddi ar ôl i nhw. Nawr roedd hyn wedi achosi'r terfysg. Roedd y dynion croen gwyn yn crac iawn gyda'r pobl croen du a brown. Nawr, yn fy marn i, mae hyn yn hiliol iawn. Hiliaeth yw, pan yn ni'n meddwl, y ddylai rhywun sydd yn edrych wahanol neu o gwlad wahanol, dim gallu cael yr un peth a ti a fi, a fod nhw'n pobl drwg. Nawr, yn anffodus, mae hiliaeth dal yn fyw yn y byd yma. Ond dwi'n credu, y ddylai ni trin pawb yr un ffordd y fysach chi eisiau cael eich trin. 1939, roedd yn blwyddyn pwysig ar draws y byd i gyd. Yr ail rhyfel byd! Roedd bomiau yn cael ei gollwng ar Caerdydd! Oh, dwi'n mor ofnus! Roedd pob ffenestr wedi cael ei gorchuddio! Dich! Help! Oh, mae'n mor swnllyd! Help! Awyr yna! Yn yr awyr! Y bom yna! Na, help! Help! Yn anffodus, cafodd fy nad ei ladd pan o'n i'n 6 mlwydd oed. Roedd o wedi bod i ffwrdd yn gweithio ar llong o'r enw Ocean Vanguard pan gafodd ei daro gan dorpedo. Yn 1953, priodais i fy ngŵr Rupert a cafodd ni 4 plant. Roedd yn amser cyffrous iawn yn y bywyd i. Hip hip! Hooray! Yn 1960, dechreuodd y coleg lleol hyfforddi merched i fod yn athrawon. Cofies i am fy mreiddwyd a penderfynu mynd amdani. Roeddwn ni'n un o dim ond 6 o ferched gafodd lle yn y coleg y flwyddyn cyntaf honno. Cefais fy swydd cyntaf yn 1963 yn Llanrymni, ond roeddwn ni'n breuddwydio pob dydd am ddod nôl i Dre Butte i dysgu. Yn 1964, roedd y cyngor wedi penderfynu dymchwel Butetown i gyd. Roedd rhaid i fi pacio lan a symud o yma. Yn 1966, penderfynodd y cyngor adeiladu fflatiau newydd sbon. Ond erbyn hyn, roedd pawb wedi symud mas o Butetown. Adeiladodd nhw ysgolion newydd, tai newydd, lle i swyddi. Ond yr peth fwyaf pwysig, cefais i fy swydd cyntaf fel prif athrawes yn yr ysgol fawr crand o'r enw Mount Stewart Primary. Yn 1987, penderfynodd y cyngor ail creu y dociau. Roedden nhw wedi adeiladu llefydd i bwyta, fflatiau newydd a siopau hefyd ar lan y dŵr. Nawr, mae'r canolfan millennium wedi cael ei adeiladu yna a'r Senedd. Mae'r pleidleisiau pwysig ar draws Cymru i gyd yn cael ei gwneud yn yr Senedd.
ydyn ni gallu edrych a cymaru y dociau yn 1900 yr holl ffordd i heddi. Fyddwn ni ddim yn meddwl fydd llongau arfer mynd trwy ddinas gyda'r glo a'r haen. Wel, mae'n tebyg fod hufen iâ yn fwyaf pwysig na'r glo erbyn hyn. Wel, beth amdana i? Wnes i helpu creu rhywbeth o enw Mis Hanes Pobl Ddu yn Nghymru. Nawr, mae'n digwydd pob blwyddyn yn y fis Hydref, so rhowch eich yn eich calendar. Mae'n atgoffa ni am hanes a pobl sydd yn edrych fel fi trwy gydol y flwyddyn. Os chi'n cofio unrhyw beth am fy stori i, Betty Campbell, y ferch fach o'r ddociau, gyda breuddwyd i bod yn athrawes a newid y byd, wel, wnes i, a chi gyd gallu wneud y fyd. Pan mae rhywun yn dweud wrthaf fod ti ddim yn gallu gwneud rhywbeth, mae'n iawn i deimlo'n drist, ond yna, dewch i profi nhw anghywir, a gwnawn siŵr dy fod i'n helpu pobl arall i wneud hynny hefyd. Dewch i'n weld fi yng Nghaerdydd a dweud wrthau am yr holl bethau gwych ydych chi eisiau gwneud yn eich bywyd. Dwi'n caru clywed straeon. Mae fy ngerflun i'n dweud straeon dyw llawer o pobl ddim yn gwybod amdan tribute. Felly gallwch chi gweld y byd mewn milltir sgwar. Tybed, os oes na straeon neu hanesion am eich cartref chi? Beth am ffeindio mas? Byddwn ni wrth fy modd yn clywed amdanyn nhw. Hwyl fawr!